Jiex daaih saeng-huv naaiv ninh gorngv taux siang-hnyangx, siang-hnamv oc, hnamv siang. Jienv meih gorngv ninh ndau wuov taux mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh zoux mbuo nyei ba'gi yungh Ziouv. Ih hnoi yie gorngv taux mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Mv baac yie gorngv bieqc taux siang-hnyangx aengx duqv siang-qangx. Yie jiez gorn yie hnamv zuqc oix goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv fai oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv nor, mv baac yie hnamv gorngv naaic gengh bieqc Ging-Sou nyei, yie gorngv naaic weic zuqc mbuo bieqc siang-hnyangx mbuo duqv siang-qangx goiv hnyouv naaic, yie za'gengh tiuv nyei title hnangv nor gorngv. Ninh gorngv duqv bieqc siang-hnyangx duqv siang-qangx, yaac gorngv goiv hnyouv zingh hnyouv nor, yie oix bun mbuo bieqc hnyouv daaih hnangv nor. Mbuo bieqc siang-hnyangx mbuo maiv siang-qangx daaih, Tin-Hungh bun mbuo aengx goiv hnyouv oc. Yie sienx gorngv mbuo, mbuo ziex dauh caux yie nor, mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih ziex nyungc mbuo oix zoux nyei mv duqv zoux, weic laaix mbuo maiv qangx duqv zoux. Mbuo hnamv jienv ih hnyangx yie zoux maiv nyungc aqv. Yie ziouc hnoi maaih nyungc ga'naaiv zoux la'nyauv mbuo ziouc naaic mv duqv zoux nyei. Mbuo hnamv jienv gorngv, o, yie duqv nyaanh deix yie oix mingh saau mangc bung, zoux gau maiv nyaanh mv duqv saau nyei. Maaih deix maaih nyaanh camv gau oix mingh saau yaac ziangh hoc, mv maaih ziangh hoc mingh saau. Mbuo maiv qangx oc, qangx daaih jiex nyanc. Gorngv taux yie ganh, zinh ndaangc 30 hnyangx jiex daaih wuov, yie graduate wuov, wuov jiex college, gorngv yie graduate daaih nor, yie daaih ganh mingh doqc master degree. Mv baac dorng jaa daaih mbuo qiemx zuqc longc nyaanh nor, yie gorngv yie zoux gong nziex 5 hnyangx liuz yie daaih ganh zorqv master. 5 hnyangx liuz, 15 hnyangx liuz, 15 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx liuz, 30 hnyangx aqv. Ba'hnyangx cingx daaih daaih ganh naaiv, hnamv jienv zorqv master degree. Zorqv haaix nyungc mv hiuv oc. Zinh ndaangc yie oix zorqv master degree daaih benx counselor, yie horpc dorngh tengx mienh doqc sou nyei mienh wuov, benx ninh mbuo qiemx zuqc counselor, tengx ninh mbuo dingc gaax oix hoqc haaix nyungc acv daaih lorz duqv nyaanh gauh nyanc oc, yie oix benx nyungc nor. Zoux gau, mv duqv zoux norm gong. Ih zanc da'faanh zorqv master haaix spin nor, ih zanc yie gauh qiemx zuqc naaic se ndo wuov Ging-Sou nyei jauv oc. Yaac ndo wuov sieqv dorn yaac oix longc kuinx yie haic, meih mienh qiemx zuqc mengh daaih zuqc oix zuqc hoqc oix zuqc hiuv nyei bieqc maah. Ndo wuov ninh yaac gorngv maa diev yaac ndo wuov heuc zoux, Ga'saeng yaac oix longc oix longc, meih tengx jienv jiex mengh i dauh mienh. Zoux haaix hnamv haaix yaac gauh oix mingh oc, jiex mengh wuov bieqc liuz zoux naaiv haeqv yie zoux bieqc. Gorngv haaix nziangx hoc yie daaih hnamv lauh haic, weic zuqc meih encourage yie, meih inspire yie too, ndo wuov, ninh mbuo mv baac zoux, yie mv baac zuqc zoux naaic, yie cingx daaih ndo wuov jiez gorn nyei. Ziangh naaic mv qiemx zuqc nyei. Qiemx zuqc nor, weic zuqc da'yietv mbuo gamh nziex oc, daaih wuov mbuo bieqc mingh naaic maaih ziex nyungc zoux nor, hnangv jiex gorngv mbuo mbuo stress zoux bun mbuo daaih nor mv haih zoux hnyouv nyei zoux naaic, daaih yie mv haih zoux mv haih ziangx. Mv baac maaih ziex dauh orn hnyouv yie oc. Gorngv taux mbuo Christian gorngv, hey, go for it, I'll help you. I'll help you, ndo wuov ninh, yeah, I'll help you too. Buangh ndau cing dorngh caux baav dorngh ninh mbuo daaih naaiv nziaauc, baav dorngh gorngv, come on, zoux maah, meih maaih hnyouv gunv naaic nor lorz yie nor. Haaix dauh yaac hnangv nor gorngv naaic, nduov yie daaih mv maaih jaiv sin mbuangz. Okay, okay, nor seix gauh maah nor. Zoux bieqc daaih naaic yie cingx daaih gorngv mbuox mbuo ndo wuov stressful hnangv. Mv baac yie gorngv taux naaiv se mv gunv mbuo ndongc haaix lauh mbuo maaih qangx nyei oc. Se gorngv mbuo dingc hnyouv zoux, mbuo maaih qangx nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei, sienx Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih qangx goiv hnyouv zoux horpc nyei. Mbuo ba'hnyangx gorngv yie hnamv jienv ih hnyangx yie oix doqc mv liemh Ging-Sou dorng mingh yiem wuov Tin Deic Douh doqc taux Laauc Yaangh Sou, mbuo doqc taux Ndaamv Jauv mbuo dingh nyei oc. Fai mbuo doqc yiemc yiemc hnangv daaih naaic, haiz oix njormh maaih naaic dingh nyei fai. Ih hnyangx mbuo jiez gorn siang, mbuo aengx zoux nzunc oc. Yie ba'hnyangx yie doqc taux hietv taux Laauc Yaangh ih zanc daaih dingh nyei. Yie gengh doqc jienv mingh taux Laauc Yaangh nyei oc. Laauc Yaangh caux wuov loz-ngaengc buonv naaic, E^se^kie wuov bung liuz siang-ngaengc buonv taux Laauc Yaangh mv baac ziang naaic bieqc naaiv daaih naaic camv nyungc daaih ziang naaic mv haih dorng aqv. Mv baac yie ih hnyangx ih hnoi yie gorngv nyei se Ziouv Tin-Hungh zuov jienv yie mbuo goiv hnyouv nzuonx, bun qangx mbuo goiv hnyouv sienx ninh. Yiem wuov Maako Sou da'1 zaang 15 gorngv, ninh gorngv, Ziangh hoc taux aqv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz sienx kuv fienx. Maako 1:15. Naaiv dongh wuov Yesu zunh jienv doz mingh liuz, mingh yietc norm dorngx yietc norm dorngx liuz ninh haiz ndau wuov Yo^han tengx ninh jiex leiz dauh zuqc wuonx loh liuz ninh ziouc daaih wuov zunh doz gorngv mbuox mienh goiv hnyouv, goiv hnyouv. Ninh mouz deic Ziouv Yesu daaih mbuox mienh goiv hnyouv sienx ninh duqv njoux. Ninh mouz deic daaih njoux wuov baamh mienh. Liuz yie oix dorh mbuo mangc taux sienx fim taux goiv hnyouv nyei jauv. Maaih ziex dauh mienh gorngv ninh sienx, sienx nyei setv mueiz mv duqv njoux. Yie oix mangc gaax zien sienx fim nor maaih haaix nyungc. Zien goiv hnyouv naaic hnangv haaix nor. Mbuo daux gaux oc. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi yie mbenc nyei, yie bung nzengc bung haic Ziouv oc. Ih hnoi mv tong nyei, zoux mv zuqc nyei, tov Ziouv meih dorh yie zoux duqv horpc. Gorngv nyei ei Ziouv nyei eix. Tov meih Singx Lingh dorh jienv yie gorngv duqv zuqc. Nyungc-nyungc bun jienv yie mbuo duqv njang-laangc. Tov meih Ziouv koi nqoi dauh dauh mienh muangx nyei, duqv gaengh duqv mbuo zipv duqv zuqc jauv, zipv duqv horpc Ziouv nyei Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ih zanc yie fungx nzengc nyei Ging-Sou yietc zungv meih Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Deix daaih mbuo mangc taux zien sienx fim, mbuo mangc gaax haaix nyungc sienx fim duqv njoux nyei caux sienx fim mv duqv njoux nyei. Sienx fim duqv njoux, sienx fim mv duqv njoux, mbuo mangc gaax haaix nyungc sienx fim mv duqv njoux. Se gorngv mbuo maaih nyungc sienx fim duqv njoux nor, dorngv maaih nyungc sienx fim mv duqv njoux aqv. Ging-Sou gorngv taux wuov, maaih nyungc sienx fim douc baav nyei sienx fim, douc baav, Janx-Meigaa waac gorngv temporary nor wuov, temporary faith naaic douc baav nyei sienx fim. Yiem wuov Lugaa Sou da'8 zaang 13 yiemc gorngv, ndortv zuqc la'bieiv-ndau wuov deix nyei beiv mienh muangx haiz kuv fienx ziouc a'hneiv zipv, mv baac se gorngv se hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic ziouc cuotv mi'aqv. Leiz deix ninh gengh cuotv mi'aqv oc. Mv nyungc sienx fim naaiv ninh gorngv temporary, douc baav nyei sienx fim. Naaiv mv zeiz gorngv sienx fim hei fai sienx fim faix nyungc oc. Sienx fim faix nyei haih hlo jienv mingh nyei, ninh mv guangc. Mbuo buatc ndau wuov Bide mbuo, ninh nyei sai-gorx maaih caux jiex dauh ninh mbuo sienx fim faix oc, baac nqa'haav daic liuz mv baac ninh mbuo corc gunv zoux gunv henv jienv mingh. Mv baac mv nyungc sienx fim naaiv ninh gorngv temporary, dangh baav hnangv nor, meih sienx douc liuz za'naaic biaux mingh maiv da'nqaang aqv. Naaiv mv zeiz ndau wuov, mv zeiz mau, mv zeiz ndau faix nyei sienx fim oc, mv duqv njoux nyei sienx fim. Jiex mingh wuov nyungc wuov, Janx-Meigaa gorngv intellectual faith nor, kungx yiem naaiv hnangv nyungc wuov, kungx yiem naaiv hnangv, mv baac mv mingh taux norm dorngx kuh yiem wuov hnangv nyungc wuov. Ninh gorngv, meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx gamh nziex haic, sin zinh nzengc. Mienh dongh sienx hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu naaic gengh Yesu mv baac ninh mbuo mv zipv Yesu, ninh mbuo mv duqv njoux. Ninh mbuo kungx yiem naaiv hnangv, ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo mv a'hneiv zipv. Mv nyungc gorngv intellectual yiem naaiv, mbuo bieqc hnyouv nyei maaih cong-mengh longx gau mv baac mbuo mv zoux, mv duqv njoux nor. Liuz da'faam nyungc ninh gorngv dead faith, maiv lamh longc fai daic nyei sienx fim oc. Daaih yiem naaic Yaagorpc Sou da'2 zaang 17 caux 20 yiemc gorngv, sienx fim yaac hnangv naaic nor, kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux, se dorngx daic mi'aqv. Daic mi'aqv. Mienh hngongx mienh aah, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux, se maiv lamh longc. Meih mbuo oix yie biux mengh bun meih mbuo hiuv fai? Mbuo kungx sienx yiem wuov hnangv maiv lamh longc tengx duqv mbuo. Mbuo zuqc sienx za'gengh ei jienv zoux cingx daaih duqv njoux. Zoux deix mbuo gorngv doqc zinh ndaangc 1600 m'douc ziangh hoc, m'deix Janx naaic nor wuov Martin Luther, John Calvin, deix yietc zungv naaic zinh ndaangc ninh mbuo benx Catholic, ninh mbuo yiem wuov Catholic wuov nyungc jiu-baang oc. Ninh mbuo ganh zaah mangc Ging-Sou liuz ninh mbuo zieqv daaih gorngv, o, sienx fim naaiv hnangv nor. Mv gunv mbuo mv zeiz sienx fim liuz aengx zoux nyungc duqv njoux, mv baac mbuo nyei zien sienx fim naaic zuqc zoux nyei. Se gorngv mbuo za'gengh sienx nor mbuo za'gengh zoux nyei. Mv Mv baac mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz mbuo aengx zuqc zoux nyungc zoux nyungc jaa jienv naaic duqv njoux, mv baac mbuo nyei, mbuo sienx hnangv haaix mbuo ei hnangv wuov zoux nyungc a'hneiv nor se nor. Hnangv Catholic nor, mbuo njaaux nor meih sienx liuz nor meih zuqc mingh zoux nyungc kuv sic, zoux nyungc kuv sic zorpc nzoih naaic cingx daaih duqv njoux. Mbuo mienh gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu hnangv duqv njoux, mv baac mbuo sienx Ziouv Yesu hnangv a'leiz hnangv nor, mbuo zuqc zipv ninh nyei, mbuo zuqc ei ninh nyei waac zoux nyei. So ninh mbuo gorngv maaih buo nyungc sienx fim, buo nyungc. Da'yietv, meih jiez gorn nyei naaiv, meih zuqc hiuv duqv. Da'nyeic, meih zuqc zipv daaih bieqc meih hnyouv. Da'faam naaic meih gengh bungx kaux, bungx kaux, sienx kaux, bungx kaux Ziouv Tin-Hungh. Janx-Meigaa waac gorngv kaux m'jiex waac hnangv nor mbuo hnangv yie sienx gorngv naaiv norm don fai norm ga'naaiv haih tengx duqv yie, yie buangh jiex hnangv nor. Se gorngv yie mv sienx, yie mv baac hnangv nor daaih yie hietv buangh naaiv king aqv. Weic zuqc yie sienx gorngv ninh haih tengx duqv yie, yie hnangv nor buangh jiex naaiv hnangv nor yiem. Fai don mbuo zueiz jienv nor, mbuo sienx gorngv norm don haih tengx duqv mbuo za'gengh zueiz jiex. Gorngv mbuo mv zueiz njiec nor, mbuo mv gaengh sienx gorngv norm don tengx duqv mbuo. Mbuo mangc da'yietv nyungc, oix zuqc hiuv duqv nor. Yiem wuov Lomaa Sou da'10 zaang 14, 15 yiemc ninh gorngv, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh paaiv mienh mingh zunh kuv fienx, mienh hnangv haaix nor haih mingh zunv? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, buatc mienh daaih zunh kuv fienx gengh a'hneiv haic aqv. Leiz se gorngv ninh mbuo maiv haiz kuv fienx, ninh mbuo hnangv nor haih sienx oc? Ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, ninh mbuo hnangv nor haih sienx Ziouv Yesu? Ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbu'ndongx mienh dorh mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv wuov dauh, ninh mbuo hnangv nor daaih sienx. Mbuo yaac fih hnangv, se gorngv mbuo mv hiuv duqv, mbuo hnangv nor haih sienx oc? Mbuo zuqc hiuv duqv ndaangc mbuo cingx daaih sienx. Sienx, Janx-Meigaa waac mv joux waac gorngv knowledge, mbuo mienh faan daaih gorngv wuonh zaang oc. Mbuo horpc zuqc lorz norm wuonh zaang, mbuo horpc zuqc lorz Tin-Hungh nyei wuonh zaang, hiuv duqv Tin-Hungh gauh camv jienv faaux, tengx mbuo nyei sienx fim gauh camv jienv faaux, mbuo gauh bungx hnyouv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Se gorngv mbuo mv hiuv, mbuo hiuv duqv zoqc nor, mbuo sienx gauh zoqc, mbuo sienx fim gauh aiv. Mbuo yietc deix hiuv, mbuo yietc deix duqv zieqv duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx nor, mbuo gauh bungx hnyouv ninh gauh camv jienv faaux. Se gorngv mbuo hiuv duqv diqv dien hnangv nor, mbuo bungx hnyouv diqv dien hnangv. Fih hnangv nyei, yie mv haih bungx hnyouv mbuo yietc zungv ndongc yie bungx hnyouv nyei sieqv dorn. Zeiz nyei fai? Weic zuqc yie hiuv duqv ninh gauh longx jiex, yie hiuv duqv ninh haaix nyungc ninh laengz dongh tengx yie, yie hiuv duqv yie bungx duqv hnyouv ninh nyei, mbuo naaic yie mv nangc bungx hnyouv. Dangh naaic nor oc. Fih hnangv nyei, mbuo yietc deix zeiz, mbuo bungx hnyouv mbuo ganh nyei cai-doix, mbuo bungx hnyouv mbuo die mbuo maa, mbuo bungx hnyouv mbuo ganh nyei dorn gauh camv deix ga'nyiec mienh, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh gauh longx. Mbuo se gorngv mbuo yietc deix hiuv duqv mbuo Tin-Hungh gauh longx, mbuo yietc deix bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hiuv duqv ndaangc. Mbuo hiuv liuz mbuo yaac oix zuqc sienx oc. Naaiv da'nyeic nyungc, ninh mbuo gorngv Janx-Meigaa waac gorngv assent, agree. Mbuo za'gengh, ninh gorngv nyei ninh gengh zien nyei, za'gengh sienx nyei, mbuo zuqc bungx hnyouv. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mbuo zuqc zipv, mbuo zuqc sienx. Mbuo kungx hiuv hnangv, mbuo mv sienx nor zoux tengx duqv maaih. Jiex mingh hiuv liuz zuqc sienx. Yiem wuov da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'3 taux da'4 yiemc, yie ganh zipv daaih nyei se yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Aengx taux Lomaa Sou da'10 zaang da'9 taux 10 gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Weic zuqc meih mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo mv daan kungx hiuv duqv hnangv oix zuqc sienx, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv oc. Ninh gorngv naaic, kungx hiuv duqv deix nyungc baav hnangv naaic haih tengx duqv mbuo. Maaih mienh camv nyei hiuv duqv taux Ziouv Yesu nyei mv baac mv zipv, mv sienx Yesu oc. Mbuo duqv caux ndongc kuinx jiex nyei fai? Mbuo gorngv, Meih dauh fongc-youv aac, yie haiz oix meih caux jienv yie mingh sienx Tin-Hungh nyei nie. Mbuo sienx haaix nyungc longx nyei lorqc, da'faanh mbuo sienx longx duqv. Ninh mbuo mv zeiz hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Yie duqv buangh ziex dauh hnangv nor gorngv naaic, mbuo sienx haaix nyungc yaac da'faanh mbuo longc hnyouv sienx duqv lorqc, mv zuqc mingh mbuo naaic. Ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox yie. Mbuo mbuox nyei, mbuo zuqc ninh mbuo mv sienx gorngv. Da'yietv ninh mbuo haiz gorngv Yesu naaic duqv, haih tengx duqv njoux nyei, ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor nyei, mv baac ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo mv dorh daaih bieqc yiem ninh mbuo hnyouv. So da'nyeic nyungc hnangv naaic. Da'faam, Janx-Meigaa, Janx-Green waac gorngv fiducia naaic, hnangv jiex gorngv nor oix zuqc bungx mbuo zuqc singx kaux nyei. Mbuo zuqc bungx hnyouv kaux Ziouv Yesu cingx daaih duqv njoux. Hnangv mbuo diuh nzung gorngv, Yietc zuqc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu nor, mbuo zunv dingc hnyouv gan jienv nyei mingh, maiv huin nqaang nzuonx, ziepc nzaangc jaax yiem nza'hmien. Baamh gen guangc haav ziepc nzaangc jaax yiem nza'hmien, mv baac haaix dauh mingh ganh mingh oc. A'leiz hnangv nor, mbuo za'gengh bungx nzengc mbuo nyei hnyouv gan Ziouv hnangv suangx gorngv nor, mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu. Ninh zoux mbuo ba'gi yungh Ziouv, ninh dorh mbuo, mbuo muangx haiz ninh qiex, mbuo gan jienv ninh mingh. Mv baac dongh wuov jaauv nyei nor, haiz nyei, sienx nyei, mv baac mv aengx jienv zoux. Nzengc-nzengc camv mbuo taux yiem tang naaic dingh aqv. Baamh mienh nzengc-nzengc dorh dingh ga'nyeic kang nyei, mv taux da'faam kang. Ninh mbuo sic, ninh mbuo haiz nyei, O, Yesu laengz zingh nyei, yie buatc ninh mbuo ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh nyei, buatc ninh mbuo yaac maaih orn-lorqc nyei, hiuv nyei, hnamv daaih zien nyei nor, mv baac mbuo ganh mv oix jiez gorn sienx, mv oix zipv, mbuo mv mingh da'faam kang, mbuo zinh naaic yiem jienv da'nyeic kang, zinh naaic yietc liuz da'nyeic kang nor, maiv gaengh duqv njoux. Mbuo zuqc zipv Ziouv Yesu cingx daaih duqv njoux. Ninh gorngv nor, haaix nyungc zeiv yie gorngv mbuox hnangv wuov, meih benx baengc liuz, meih hiuv duqv meih nyungc ndie haih tengx duqv meih nyei. Meih sienx gorngv nyungc ndie tengx duqv meih nyei, meih mingh maux zorqv duqv meih nyungc ndie daaih an jienv biauv, mv baac meih mv zeiz yie dangh mv nyanc aqv. Norm sienx fim naaic tengx duqv meih nyei fai, zorc duqv meih baengc longx nyei fai? Maiv duqv. Maaih deix janx gorngv taux wuov, maaih deix janx gorngv taux wuov, maaih i dauh mienh zueiz jienv wuov, maaih norm pizza yiem wuov liuz, maaih dauh naaic ninh maaih cong-mengh gau, ninh benx doctor degree, maaih doctor degree, ninh benx nutrition, ninh hoqc taux nyanc hopv nyei jauv, ninh hiuv nzengc pizza naaic maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc vitamin, maaih haaix nyungc nutrition, haaix nyungc ninh hiuv nzengc. Mv baac ninh weic zuqc ninh maaih wuov มะเร็ง yiem ninh ga'sie, ninh mv haih nyanc oc. Mv baac ninh hiuv ndongc haaix mv baac ninh mv duqv seix, mv baac wuov dauh naaic mbu'ndongx mienh hnangv ninh hiuv wuov nongc qaqv nyanc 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 nor, haaix dauh gauh, haaix dauh gauh duqv longx. Wuov dauh ninh cong-mengh mv gaux, mv baac ninh duqv seix, ninh duqv nyanc bieqc ga'sie, ninh cingx daaih gauh hiuv, ninh za'gengh gauh duqv beuv oc. Wuov dauh hiuv nyei, mv baac ninh mv nyanc, ninh mv beuv ga'sie. Fih hnangv nyei, sienx fim hnangv naaiv nor. Meih mv zipv Yesu bieqc daaih zoux meih nyei Ziouv, meih mv gan ninh, mv muangx ninh nyei waac, maiv lamh longc. Sienx mv duqv njoux nyei sienx fim. Ih jangx zuqc ndau wuov, maaih naaiv nyungc zeiv se hnangv mbuo yiem wuov jiex refugee camp, wuov jiex sunx nor, wuov jiex sunx nor, mbuo yiem wuov jiex sunx nor, dongh wuov gaengh maaih mienh daaih naaiv Meiv Guoqv wuov, haaix dauh yaac maiv doic daaih mv zeiz. Mbuo gamh nziex haic, maaih dauh ong oix longc gorngv mbuox yie mbuo, yie benx fu'jueiv mienh, muangx ninh gorngv gouv gorngv, Wuov, Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo nyanc mienh. Maaih deix naaic ninh mbuo nyanc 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 gau, taux ndau-jauv naaic buatc mbu'ndoqv la'haaix naaic gorngv daaih haih mbuo fu'jueiv gamh nziex gorngv, ninh gengh maiv doic mingh Meiv Guoqv deic-bung nor. Haiz nqa'haav liuz hnoi maaih deix daaih Faa^lang deic-bung oc, wuov zanc siouc mbuo nyei die mbuo deix mingh Faa^lang deic-bung liuz, ninh mbuo mingh wuov liuz gorngv yaauc nyei, mv baac nqa'haav yie mbuo maaih buonc yiem yie mbuo norm sunx naaiv daauv buonc, benx ndau Janx-Ceng Linh, mbuo deix hiuv nyei Janx-Ceng Linh, Sacramento, ninh mbuo daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung liuz, ninh mbuo njiec wuov Portland. Ninh mbuo atv ga'setv nzuonx mingh mbuox yie mbuo, O, yaauc gau, Meiv Guoqv deic-bung hnangv naaiv hnangv nor. Ninh gorngv maaih ceng fouv mbuo ga'jiem mbuo deix tengx jienv ninh mbuo zoux nyungc yaauc gau nor, haiz liuz zuqc hnoi hnyouv deix denv nyei oc, gorngv deix wuov deix denv nyei oc daaih aqv. Mbuo zoux daaux mbuoqc, zoux sou aqv oc. Yie mbuo ninh mbuo daaih liuz nziex daaih duqv juqv hlaax nyei hnangv, yie mbuo zoux cuotv nzangc hneiv daaih oc. mv nzang nziepv nyei mbuo daaih daaih nyei. Mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix, mbuo daaih bungx hnyouv ninh mbuo gorngv longx nor mbuo zuqc daaih nyei. Leiz nor mbuo nyei sienx fim maaih zuqc hnangv nor zoux. Maaih deix ninh mbuo gamh nziex maiv daaih, maiv sienx wuov deix zinh naaic zuqc nzuonx Janx-Laauv deic-bung nyei. Mbuo hnangv nor, mbuo sienx Ziouv Yesu nor mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv zoux, za'gengh nor wuov hnangv yiem suonc nyei oix daaih Meiv Guoqv nor mbuo za'gengh zoux sou faaux, mbuo za'gengh mbuox cuotv zoux gengh daaih nyei wuov, cingx daaih zungv njoux. Se gorngv mbuo sienx yiem gu'nguaaic, nqorngv-famv hnangv nor mv haih duqv njoux weic zuqc meih mv gaengh daaih longc hnangv ndie nor maiv nyanc, hnangv meih mv สัมผัส meih mv duqv daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung fih hnangv nyei. Liuz dongh wuov, mbuo jangx jienv buo nyungc oc, sienx, hiuv duqv liuz sienx, sienx liuz zuqc ei jienv zoux. Deix buo nyungc benx sienx zien, sienx fim, njoux maengc nyei sienx fim. Jiex mingh yie gorngv taux mbuo sienx liuz ei jienv zoux nor, mbuo zuqc goiv hnyouv cingx daaih duqv njoux. Zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, goiv hnyouv guangc zuiz oc. Ziouv Yesu gorngv meih zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Dongh norm ziangh hoc yie gorngv deix reformer dongh deix 1600 deix janx naaic, ninh mbuo zaah mangc Ging-Sou, ninh mbuo gorngv sienx fim caux goiv hnyouv guangc zuiz naaic maiv lengc. Nyei nyungc oix zuqc together. Ninh gorngv inseparable. Meih mv haih zorqv kungx sienx fim hnangv, meih mv goiv hnyouv guangc zuiz naaic, mv bun cing meih za'gengh sienx. Weic zuqc, weic haaix diuc? Zuiz naaic maiv haih bieqc tin-dorngh. Meih nyau jienv zuiz, nanv jienv, meih mv haih huin nzuonx bung lorz Ziouv Yesu. Weic zuqc Ziouv Yesu cing-nzengc haic oc. Tin-Hungh cing-nzengc, tin-dorngh cing-nzengc haic, meih nanv jienv zuiz, meih mv haih bieqc tin-dorngh. Meih zuqc guangc meih nyei zuiz liuz huin nqaang daaih lorz Ziouv Yesu, cingx daaih haih wuov, meih cingx daaih haih mingh bung. Meih corc nanv jienv meih nyei zuiz nor, meih daaih haih ndongc guangc oc. So wuov, Janx-Meigaa waac gorngv repentance, mbuo mienh gorngv goiv hnyouv guangc zuiz, repentance naaic se mbuo tiuv mbuo nyei, Janx-Meigaa waac gorngv change our mind, tiuv mbuo yiem naaiv sienx nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei, mbuo sienx gorngv maaih mienv, mbuo sienx mbuo ganh oc. Mbuo sienx mbuo ganh, mbuo mienh, I trust myself only, I trust nobody nor, mv zeiz. Yie loz-haaix maaih mienh hnangv naaiv gorngv oc, I don't trust nobody, I trust myself. Yie maiv gaengh sienx haaix dauh, yie sienx yie ganh hnangv nor. Mbuo zuqc tiuv norm zingh daaih gorngv yie sienx Ziouv Yesu. Gorngv nyei waac, Ging-Sou gorngv nyei waac gengh zien nyei, yie sienx Ziouv Yesu, yie gan Ziouv Yesu mingh. Ndaangc mbuo gaengh sienx Yesu, mbuo Iu-Mienh sienx mienv. Mbuo sienx gorngv mienv haih tengx duqv mbuo. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu daaih, mbuo goiv mingh, mbuo mv sienx mienv wuov bung, mbuo daaih sienx Tin-Hungh bung mi'aqv. Mbuo gan Ziouv Yesu, mbuo gan Tin-Hungh. Mbuo sienx Ziouv Yesu gorngv nyei waac gengh zien. Ninh kuinx nyei waac gengh zien, ninh zunh nyei waac gengh zien. Mbuo zipv ninh nyei waac, mbuo yaac ei jienv zoux. Yiem wuov Matv^taai Sou da'3 zaang da'2 yiemc, ninh gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc meih mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Aengx njiec Lugaa Sou 13 da'5 gorngv, Zungv maiv zeiz yie mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv goiv hnyouv guangc zuiz, meih mbuo yaac hnangv ninh mbuo nor oix zuqc daic. Leiz mbuo mv guangc, mbuo daaih hnangv wuov, dongh wuov deix mienh nor oix zuqc daic. Ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc taux sienx Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo sienx, ninh mbuo laaic gorngv ninh mbuo ganh oix zuqc zoux kuv sic cingx daaih duqv njoux. Ziouv Yesu tiuv nzengc ninh gorngv, Meih oix zuqc sienx yie weic zuqc meih mbuo maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv horpc Tin-Hungh. Mv gunv mbuo ndongc haaix zoux longx mv baac, ninh mbuo Ging-Sou gorngv hnangv ba'nyaaic la'hlopv haic nyei ba'nyaaic nor. Mbuo zoux longx jiex nyei nor, ninh mbuo beiv zoux ba'nyaaic la'hlopv jiex nor. Ging-Sou gorngv filthy rag nor, America waac oc, mbuo mienh la'hlopv jiex nyei ba'nyaaic, mbuo sortv wuov kitchen wuov deix ga'naaiv la'hlopv haic nyei hnangv nor. Zuqc mbuo baamh mienh maiv haih zoux ndongc haaix longx, mbuo zuqc kaux, mbuo zuqc sienx Ziouv Yesu, mbuo zuqc goiv hnyouv daaih lorz ninh. Jiex mingh wuov Matv^taai, Gong-Zoh Sou 11 zaang 18 yiemc. Naaiv Tin-Hungh zuangx mienh haiz ninh gorngv naaiv deix waac, ninh mbuo ziouc maiv maaih waac gorngv aqv, kungx ceng Tin-Hungh hnangv ninh mbuo gorngv hnangv naaiv, Tin-Hungh yaac bun Janx haih goiv hnyouv guangc zuiz duqv ziangh jienv. Mbuo goiv hnyouv guangc zuiz duqv ziangh jienv. Ninh mbuo deix mienh naaic, ninh mbuo sienx gorngv kungx Yiutai Mienh duqv njoux hnangv. Ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo benx ndau wuov Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, ninh mbuo ziouc njoux. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu gorngv, Ov, maiv zeiz. Meih benx, meih cuotv seix daaih benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, mv baac meih maiv duqv njoux. Cuotv liuz meih zuqc goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu cingx daaih duqv njoux. Mbuo janx-hoc siangx wuov nyungc ninh mbuo fiou gong-daqv, ninh mbuo sienx gorngv fiou gong-daqv duqv njoux. Ging-Sou gorngv fiou gong-daqv mv duqv njoux. Kungx Ziouv Yesu nduqc diuh jauv bun mbuo haih duqv njoux hnangv. Se gorngv mbuo oix zuqc goiv hnyouv naaic, goiv dongh mbuo nyei sienx nyei jauv. Mv zeiz gorngv, mv zeiz kungx nduqc nyungc, mbuo jiez gorn mbuo goiv mbuo sienx nyei jauv liuz, mbuo cingx daaih zuqc goiv mbuo nyei fiem-fingx. Mbuo zuqc goiv mbuo sienx nyei jauv daaih lorz Ziouv. Aengx maaih yiemc, meih oix zuqc goiv hnyouv guangc nzengc naaiv nyungc waaic nyei za'eix. Meih yiem hnyouv hnamv cuotv naaiv deix waaic sic mv baac meih oix zuqc daux gaux tov nziex Ziouv haih guangc nqoi bun meih mv bei. Mbuo zuqc ndau wuov daux gaux tov Ziouv guangc mbuo zuiz, liuz mbuo yaac daaih nzuonx daaih lorz ninh. Naaiv Gong-Zoh sou da'8 zaang da'2 yiemc. Zoux ndau wuov guangc zuiz nyei maaih juqv nyungc. Mv deix janx, mv deix janx fin-saeng ninh mbuo heuc Thomas Watson, ninh njaaux taux guangc zuiz nyei jauv, ninh gorngv maaih juqv nyungc. Da'yietv nyungc, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc zieqv duqv mbuo nyei zuiz. Hnangv jangx mbuo baaux nzung dorn-faix zieqv duqv ninh dorngc, ziqc zuiz Tin-Hungh camv haic, ziqc zuiz ninh die camv haic aqv. Ninh zungv puix duqv nzuonx ndau wuov lorz ninh die. Ninh zieqv duqv ninh ba'laqc waaic haic, ninh nzuonx mingh lorz ninh die. Ninh hiuv duqv ninh die longx haic mv baac ninh zungv puix duqv nzuonx lorz ninh die. Nzuonx nor ninh mv zungv haih heuc ninh die zoux die, ninh zuqc heuc die zoux gong-ziouv hnangv nor, master hnangv nor. Ninh hnangv naaiv nor, ninh zieqv duqv ninh, ninh ndongc haaix waaic. Ninh zuqc hnangv naaiv nor. Da'nyeic nyungc, ninh gorngv sorrow naaic, mbuo nzauh taux mbuo nyei zuiz fai hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz oc. Hnyouv mun taux mbuo zuiz, mbuo naaiv zoux naaiv za'gengh dorngc ziqc zuiz haic. Da'faam nyungc mbuo nyiemc, mbuo nyiemc, yiem nzuih nyiemc cuotv gorngv yie za'gengh dorngc mi'aqv. Zuqc hnangv naaiv mbuo i hmuangv mbuo zoux dorngc, mbuo mv gorngv cuotv nzuih, gorngv yie dorngc meih, mbuo mv taux mingh dorngc dorngc haaix norm dorngc, la'guaih gorngv yie sorry nor, mv norm longc. I'm sorry, whatever it is, nor mv zeiz oc. Mbuo zuqc gorngv yie dorngc meih dongh norm dorngc wuov, tov meih guangc dongh wuov, yie gorngv joux waac za'gengh hniev haic nor, meih zuqc gorngv hnangv naaic, la'guaih gorngv yie tov zuiz, yie mv duqv yie dorngc meih hnyouv. Mbuo guangc guangc mv guangc baac mv zeiz. Mbuo zuqc zieqv dongh mbuo dorngc nyei, ninh mbuo hnyouv mun, ninh mbuo cingx daaih gengh haih nyiemc duqv nyei. Mbuo gorngv mbuo zieqv duqv mbuo dorngc liuz, mbuo hnyouv mun taux nor, mbuo corc qiex jiez nyei yiem nor, mbuo mv haih gorngv sorry joux waac. Mbuo, yie kungx jangx jienv zinh ndaangc fu'jueiv faix ziangh hoc, nyei fu'jueiv faix wuov, Michelle caux Jonathan, ninh mbuo hietv borqv jaax nor, fai nor mbuo gorngv heuc, gorngv sorry bun ninh nor, ninh mbuo mv oix gorngv deix, ninh dongh gorngv sorry, sorry, okay. Mv zien oc, nyungc mbuo hiuv duqv ninh mbuo, domh mienh aapv jienv ninh mbuo, mv haih fu zoux la'guaih gorngv hnangv naaic, ninh mbuo sienx ninh mbuo mv dorngc, mv baac ninh mbuo oix zuqc gorngv weic zuqc ninh gamh nziex yie mbuo mborqv ninh mbuo hnangv nyei. Mv zien. Mbuo za'gengh zieqv duqv mbuo dorngc, mbuo yaac hnyouv mun mbuo dorngc nyei jauv, mbuo cingx daaih haih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Jiex mingh naaic, mbuo hietv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh ninh gorngv, mbuo nyaiv, mbuo nyaiv nor. Janx-Meigaa ninh gorngv shame, shame, shame nor wuov. Mbuo mienh hnangv nor, nyaiv hmien nor zeiz. Mbuo zuqc zieqv duqv, nyaiv, nyaiv daaih nor wuov. Mbuo zuqc zieqv duqv mbuo zoux dorngc nyei naaic nyaiv haic, mbuo mv aengx zoux nzunc nyei. A'leiz naaic se mbuo zieqv duqv nyaiv nor, mbuo mv aengx zoux nzunc weic zuqc mbuo aengx zoux nor aengx gauh nyaiv naaic nyei. Ninh gorngv Janx-Meigaa naaic shame, shame, shame nor, haaix zanc ninh gorngv hnangv nor bun mbuo fu'jueiv aqv. Mbuo hietv zoux dorngc nor, meih zoux mv yaangh nyei jauv nor, ninh mbuo gorngv mbuo nuqv jienv fu'jueiv. Bun ninh mbuo mv aengx zoux jienv mingh weic zuqc naaic mv yaauc mienh, mienh gorngv nyaiv haic nor, mingh haaix ndau mv oix bun mienh buatc mbuo nyungc aqv. A'leiz hnangv nor, mbuo hnangv naaic nor liuz, mbuo hietv nyaiv liuz nor, mbuo ziouc qiex jiez mbuo zuiz oc. Gengh se zinh ndaangc yie dongh zoux norm zuiz se qiex jiez daic nor wuov. Jangx zuqc mbuo gengh duqv yie hiuv duqv hnangv naaiv nor ndongc naaiv nyei mun, ndongc naaiv nyei nyaiv, ndongc naaiv nyei zoux bun yie hoic yie naaic, yie mv zoux mv zeiz nor, yie mbuo qiex jiez norm zuiz oc, mbuo jiez gorn qiex jiez norm zuiz. Liuz mbuo hnoi hnangv naaic liuz mbuo cingx daaih guangc daaih mbuo huin nzuonx daaih mingh lorz Tin-Hungh aqv. Yie naaiv mingh yie mv zoux nyungc aqv, yie guangc norm dorngx naaic, yie liemh mv oix mingh norm dorngx aqv nyei. Yie haiz jiex maaih deix wuov, mbuo benx alcohol, mbuo hopv diuv nyei mienh wuov, zinh ndaangc naaic hopv diuv henv haic, mbuo hietv guangc ndutv liuz naaic, mborqv naaic mbuo zungv oix mingh fatv yietc deix, mbuo oix simv jienv, weic zuqc mbuo youx gau naaic, weic zuqc naaic zoux bun mbuo maaih deix mbuo weic zuqc mbuo hopv diuv win daaih, ninh zong zuqc mienh daic hoic bieqc loh cuotv daaih, mbuo jangx zuqc mbuo nyei naaic, youx gau norm dorngx mbuo liemh mv oix mingh aqv. Mbuo zien-zien zieqv duqv mbuo dorngc zuiz Tin-Hungh, mbuo yaac youx mbuo nyei zuiz liuz mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih zoux horpc Tin-Hungh nyei. Mbuo mouz laanh mienh cuotv seix daaih maaih zuiz, mbuo mv haih baix Aa^ndam ganh hnangv oc. Weic zuqc mbuo hietv cuotv seix daaih mbuo ganh, mbuo ganh zoux mbuo nyei zuiz oc. Jiex mangc gaax gorngv active sin, action sin, nyungc naaic mbuo ganh zoux nyei zuiz naaic, mbuo haaix dauh naaic meih zorqv ziepc dingh lingc daaih mangc jienv njiec meih mv dorngc nyei nor. Mbuo dauh dauh, dauh diuh lingc mbuo zungv daaih dorngc nyei oc. Bun Tin-Hungh zoux da'yietv nor, mbuo zungv haih zoux Tin-Hungh zoux da'yietv nor. Hnoi baav naaic, ih hnoi yie mv nangc haiz oc, ninh zoux la'baaix yie mingh ganh norm dorngx naaic. Tin-Hungh meih mv haiz jienv naaic, yie wuov norm dorngx ga'jienv deix ndie naaic. Mbuo zungv dorngc naaic la'baaix. Mbuo gorngv-baeqc naaic, mbuo gorngv-baeqc maaih deix gorngv-baeqc henv nor, gorngv maac nyei maaih deix naaic. Ninh mbuo gorngv little white lie wuov deix yaac zoux nyei oc. Mbuo nduov fu'jueiv gorngv, ga'ndiev naaic maaih ong-yangh nyei, maaih maanv deix nyei, zuqc ga'deix bueix nor, mbuo nduov naaic, naaic daaih gorngv-baeqc fih hnangv nyei oc. Nduov mbuo mouz laanh mienh maiv dunh yunh, mbuo qiemx zuqc Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo za'gengh zuiz-mienh. Ziouv Yesu gorngv nor wuov, ninh daaih njoux zuiz-mienh, ninh mv zeiz daaih lorz mienh longx mienh. Joux waac naaic, za'gengh hnamv naaic gorngv daaih nor wuov, ndo nyei, ninh mbuo jiex mangc gaax gorngv hnangv sarcastic nor, leiz se meih mbuo laaic gorngv mbuo longx haic aqv. Yie daaih naaic njoux yietc zungv zuiz-mienh, mbuo dongh wuov deix Faa^li^si naaic, ninh mbuo laaic gorngv mbuo longx haic, ninh mv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei. Baulo yaac gorngv hnangv nor, daaih njoux zuiz-mienh, mv zeiz lorz mienh longx mienh. Leiz se maaih deix ninh mbuo laaic gorngv ninh mbuo longx haic, ninh mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh oc. Mbuo baamh mienh maaih zeiz fih hnangv nyei. Yie hiuv duqv yie gorngv, ov, yie daaih mv zeiz zuiz-mienh, yie mv qiemx zuqc Tin-Hungh nor, mbuo daaih mv lorz Tin-Hungh aqv. Weic zuqc yie daaih longx nyei, yie ganh haih mingh duqv tin-dorngh nyei oc. Yie maaih nyungc baav naaic yie ganh oix zoux naaic, yie mv oix mienh tengx yie hnangv nor nyei. Mbuo maaih hnangv naaic nyei fai? Yie mv deix gorngv taux sienx fim nyei jauv naaic gorngv nor, wuov nyungc baav naaic mbuo haih nyei naaic, mbuo ganh oix zoux, mbuo mienh tengx naaic yie mv oix, weic zuqc yie oix longc yie ganh nyei banh zeic zoux duqv mingh nyei. Sienx fim nyei jauv naaic mbuo mv haih hnangv nor, weic zuqc mbuo ganh mv haih zoux aqv. Gengh mbuo oix kungx Tin-Hungh nduqc dauh haih zoux, Ziouv Yesu haih tengx njoux, haih njoux mbuo. Zoux mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh nyei zuiz, hnyouv mun weic mbuo zuiz, nyiemc mbuo zuiz, nyaiv weic mbuo zuiz, youh mbuo nyei zuiz, mbuo simv jienv norm zuiz, liuz mbuo lorz Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnangv mbuo hnangv dorn-faix nor, gengh ziepc zuoqv nyei nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex ninh hnyouv mun nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv Bide nor, setv mueiz ninh mv nyiemc Ziouv Yesu liuz, ninh buangh Ziouv Yesu, ninh oix mueic liouc cuotv, ninh jangx taux ninh zoux hnangv nor bun Ziouv Yesu, ninh hnyouv mun haic. Ziouv Yesu gorngv, Meih hnamv yie nyei buo nzunc, zoux bun ninh gengh hnyouv mun haic, zieqv duqv ninh dorngc Tin-Hungh ndongc haaix ndo. Ninh, Ziouv aah, meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Ziouv Yesu gorngv, Nyungc naaic meih weic nyei ba'gi yungh oc. Se gorngv meih hnamv yie, meih ei yie, meih gan yie, weic yie ba'gi yungh fu-sux yie, gan yie mingh. Mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo nyei zuiz, mbuo cingx daaih haih daaih guangc. Gorngv mbuo zieqv duqv nor, mbuo mv haih guangc. Janx-Meigaa nyei counselor gorngv, The first step to recovery is admission. Ndaangc meih oix duqv longx nor, meih zuqc zieqv duqv meih zoux dorngc nyei jauv, meih cingx daaih haih ndau wuov guangc. Ninh mbuo hopv diuv nyei mienh, aav jienv hnaengx, nduqc aav jienv hnaengx, yie hopv diuv duqv, hopv yietc gorngc, i gorngc, buo gorngc, biei gorngc, hopv jienv mingh ga'naaiv, jienv naaic kuqv nyei, jienv naaic nquin nyei, loz loz hnangv naaiv nor. Ninh Ninh mbuo hiuv diev duqv naaiv, o, yie naaiv gengh benx alcoholic mi'aqv, yie zuqc gengh guangc aqv. Ninh mbuo cingx daaih haih jiez gorn guangc. Fih hnangv nyei mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo gengh benx zuiz-mienh. Yie ganh haih guangc nyei zuiz, yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, yie zuqc goiv daaih lorz meih. Tov meih tengx yie guangc, tov meih tengx yie benx cing-nzengc nyei mienh, tov meih bun yie haih maaih qaqv gan meih. Weic zuqc yie bangc yie ganh nyei qaqv zoux maiv gaux maiv lamh longc aqv, mv haih mingh aqv. Oix zoux longx yaac mv haih zoux longx. Baulo gorngv nor, mbuo oix zuqc bangc Ziouv Yesu nyei qaqv bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo cingx daaih haih duqv nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu. So, ih hnoi yie oix gorngv mbuox mbuo, sienx nyei mienh yaac mbuo zuqc goiv hnyouv, mbuo zuqc mbuo yangh dorngc jauv, mbuo zuqc goiv hnyouv nzengc. Maiv sienx nyei mienh oix zuqc goiv mbuo nyei fiem-fingx, goiv mbuo sienx nyei jauv daaih sienx Ziouv Yesu, cingx daaih duqv njoux. Sienx nyei mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun mbuo mingh wuov douc. Mbuo sienx nyei nor, mbuo dorngc nor, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac Tin-Hungh oix mborqv njaaux mbuo, hnangv mbuo domh mienh mborqv njaaux mbuo nor. Mv baac se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx, ninh oix guangc mbuo nyei zuiz liuz, ninh aengx oix ceix fuqv bun mbuo, ninh aengx longc mbuo zoux ninh nyei gong nyei douc. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, se gorngv yietc dauh mienh goiv hnyouv nzuonx yiem tin-dorngh, ninh mbuo a'hneiv haic oc. Mbuo da'faanh maaih dauh mbuo jiu-baang mienh goiv hnyouv nzuonx lauh haic, mv daaih zoux leiz-baaix, guangc lauh haic, za'nqaang zoux daauh nzunc leiz-baaix, mbuo buatc ninh mbuo haiz hnyouv longx gorngv mv zeiz. O, gengh a'hneiv haic, lauh haic mv buatc meih, gengh a'hneiv haic, za'nqaang daaih. Mbuo yaac a'hneiv fih hnangv nyei. Hnangv naaiv nor, Tin-Hungh zuov jienv mbuo haaix dauh oix goiv hnyouv, gunv goiv hnyouv nzuonx. Ninh bun qangx mbuo goiv hnyouv nzuonx. Mbuo bieqc taux siang-hnyangx aqv, meih duqv siang-hnyangx aengx goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv, gan longx Ziouv Tin-Hungh nyei douc, benx ninh kuv bou, benx kuv norm nyouz. Jangx taux mv youc Ging-Sou naaiv, ninh gorngv oix zuqc goiv hnyouv naaic se mv zeiz hnangv wuov, mv zeiz la'guaih gorngv jiex jauv nyei waac. Naaiv benx lingc, oix zuqc goiv hnyouv, benx lingc, command, Janx-Meigaa waac gorngv command. Se gorngv yie la'guaih gorngv jiex jauv, yie heuc meih, yie heuc meih mingh nyei birthday party, yie haiz oix meih mingh nyei, se gorngv meih duqv qangx mingh nor, mingh oc nor. Hnangv nyungc naaic yie mv duqv qangx mingh, yie mv mi'aqv. Mv baac gorngv you must go nor, yie benx boss, meih benx, yie benx gong-ziouv, meih zoux gong-mienh nor, yie mbuox meih mingh nor, meih zuqc mingh aqv. Naaiv benx lingc. Ziouv Yesu bun lingc mbuo heuc mbuo zuqc goiv hnyouv, mbuo zuqc goiv hnyouv, mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc ei jienv zoux, daaih duqv njoux. Mbuo hnangv naaiv nor mbuo daux gaux. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih bun Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih kuinx yie mbuo, mbuox yie mbuo goiv hnyouv, sienx kuv fienx duqv njoux. Meih zoux yie mbuo Tin-Hungh, meih oix njoux yie mbuo. Meih bun qangx bun jauv yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv duqv njoux. Meih mv oix bun yie mbuo yiem zuqc kouv nyei dorngx, zuqc siouc kouv bun zuiz morh linh yie mbuo. Meih oix bun yie mbuo nzuonx daaih gan longx meih, weic zuqc meih benx kuv Die, yiem yie mbuo tin-dorngh Diex zoux longx. Meih bun meih nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec daaih njoux yie mbuo, dorh yie mbuo nzuonx daaih caux meih horpc hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi nyei Ging-Sou tov Ziouv ganh porv mengh, tov Ziouv ganh bun muangx haiz nyei bieqc hnyouv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.